खुलुमका sini joto teki prasa angkai sini YTF leader angkai sini ha boagra joto nang khulumka ko guys ya thanai 7 tarik sukurbar 7 August Friday apro kaisa an mungte ferkas khajaka West Tripura Agartala bo angkai abanti angkai kok sarmo sunga kok sarmo sunga ani kisa comment buni pesa haboi ar kisa comment palta palti ba counter comment la chini karo reply te kamo kisa kok haita salam thangka ba abor borka gam sabo sini ya bor kintu unknown ta angkai tamanga angkai laite ke kok edom mane bisi mane suicide mane somajo khata ke kok sijaking thangka angkai aro kisa mantan sini maharaj di ba bograni kisa mung nai reza khata bele kok hitra ba angkar kisa ni bele chalia bol to jot ni no bol to kaise problem to bol to mane problem jot ni to e ta problem ni kaise solution to ate jemo jong obe thang ka to bolungo angkam no somchodo khai de ba paithai de ba e ate haita angkam na ya ang bol kha kya sikar kha ke ani sima salia comment khata khati ani writing o kisa ga mane suiti ni comment khatir kisa kopos kisa kasle thanga comment kasle thata kang je sarmus mane ingkai ana kisa chini habu bakra te white leader ingkai tai sini ani paran borok bo kisa sadu yang komikya ampono bo naka sano joto naka sano chen je tiba mane community chin trip community joto naka sano je an media naitono no joto naga sanu ang belai pul khakya angkang salam sungo YTF no kisa ani ham kisa sa manjur sedi ana hama thakting donga kisa hama manjur se katal kaitisa angkang mo khusing nai amo nono pura bobishota amo nono help khanai tam tipa joto na buba kara paran boro na sini somaj mane tipa society ba sara tipa jam joto ni help khanai to ani waisa joto khoma khasire ang sama sungo sini YTF leader jang ani mungte jemo others angkai Sinta Nelson bo ang kangga sinugo ang nono komo sano please ana kisa hama manjur sedi ana hama thakting doga noro buji nang tam khlai jaw amni kisa hama manjur sedi au naka san ang joto naka sanu ani para ni protipati te ani para area ni joto naka sanu ang belai bol khakya au obo bele sitran sijaka joto naga salo kisa map khajero waise jotai jodina tese bul khagyan kai dai to ke bia ano ko sinai ke bo kore please ang sawo sida highness his bogo ko his highness buba kara sini white leader ketai sin tripri boro no joto nang sawo please kisa help khajera no na kasida no please na kasida hambai joton